Vunau levu meda bulataka. Dina, dodonu, savasava. Na vosa e tolu oqo, sini o na rawata, o na sini rawata. Mo na bulataka kevaka e tu vei iko na mataqali kaukauwa, na vuku, na rawa ka, na kila ka, na veika kece, o na sini o rawa ni o bulataka. Na dina, na dodonu, na savasava. Ni oti sara ga nodrau veiliutaki, Fiji First, ka da raica cake tu vaqo, oti sara ga rau veilewai tale. Rau veilewai tale. Ka ra tukuna mai na matanitu oqo, dina, dodonu, savasava. Eda kurabui sara ga ni gauna ga e oti kina na veiliutaki ya, mata veilewai tale. E dua na ka vakadomobula na tamata. Sa vakarerevaki mai. Sa levu na veivakaisini. Sa levu na lasu vua na tamata. Ke o vinakata na dina, dodonu, savasava, ya nona itovo ga na Kalou. Sema vua na Kalou, o na qai rawa ni rawata. Sa levu na veicavilaki, kavori vuvale, lasa i tuba. Baleta na cava? E yali kina na dina, dodonu, savasava. Yali. Sa kavoro kina na vuvale. Sa yali na tolu na vosa oqo. Sini o rawata ena kaukauwa vakatamata. Sega tale ga ni ka me volai tu, meda qai biuta na noda vakasama me rawa ni rawata na tamata, e sini rawa. Ni ko sema ga vua na Kalou, koya e nona na dina, nona na dodonu, nona savasava. Sema vua, sema vua, sa gadrevi e Viti nikua na tamata e dina, tamata e dodonu, tamata e savasava. Da digitaka kece sara ga na People's Alliance Coalition Government. Da digitaki iratou sara tu ga. Da nuitaka ni na vinaka. Oti sara ga da sa mai kila tale tu oqo na cava na ivalavala. Yali tale na dina, dodonu, savasava. Sini rawa ni bulataka e dua na tamata vuku. Sini rawa ni bulataka e dua na tamata rogo. Sini rawa ni bulataka e dua na tamata kilai. Sega. Tamata ga e tu vata kei Karisito ena qai tu vua na dina, dodonu, savasava. Vakasausau mada i kea. Au vunau ena yakavi nikua ena imatai ni Samuela wase 3, tikina e 10. A sa kaya ko Samuela, mo ni vosa mai, niu sa vakarorogo na nomuni tamata. Speak to me, O Lord, for your servant is listening. Ni vosa mai vei au, sa vakarorogo na nomuni tamata. Sa dua na ka na levu ni veivosaki sa tu qo. Sa dua na ka na levu ni vosa eda sa rogoca. Sa so na kawa tamata dau vosa sa bini ena gauna qo. Kawa tamata dau vosa na kawa ni tamata ni gauna qo. Tukuna vei koya e yasamu, iko na kawa ni tamata dau vosa o iko. Dau vosa. I liu, sa vosa mai o ira na qase, tou sa cuva ga, tou leu matanibe. Leu toka ga tou sa galu tu, ra sa vosa tu mai o ira cake. Nikua sega. Vosa mai o ira tu ya, tou sa vosa cake tale ga yani. Vosa vakoro da sa veivosaki vakavereverea. Sa kawa ni tamata dau vosa. Sa sivia noda rogo vosa vakavereverea. Rawai o iko na gone yalewa ena vosa. Lai cakava tu kina na ivalavala ca ni veiyacovi. Tabu, io sa rawai ena vosa. Kamikamica vua e dua na dau veivakaisini. Sega tu vua na dina, dodonu, savasava, rawai iko. Rawai tu o iko mo lai kana maruana, baleta e dua e vosa vakakamikamica vei iko. Sa dua na ka na levu ni vosa, qarauna vakavinaka na mataqali vosa cava o na vakarorogo kina. Ena macawa oqo, veivakalotutaki, koya na nona iyaragi ga na vosa. Me mai tukuna na vosa. Au sa vosa tiko yani oqo me baleti koya na vosa. Na vosa oqo ena qai veisautaka na tamata kana maruana me biuta. Dauyalewa me oti. Vosa ca me sa mudu. Vucevuce sa na lotu, sa lai lotu, e veisautaka na bula ni tamata. E dua na vosa kau via vunautaka tiko o yau. Ka kerea o Samuela, ni vosa mai. Speak to me. Vosa mai. Au sureti iko na wekaqu ena yakavi nikua. Dolava na yalomu. Tukuna vei koya e yasamu, sa tadola tiko qori na yalomu. Tadola, tadola, tadola. Tadola. Vosa mai vei au. Kua ni vosa vei ko ni korotogo, sega. Vosa mai vei au. Speak to me. Vosa mai vei au Turaga. Vosa. Na vosa ni veicavilaki. Na kaukauwa ni vosavosa e tu vei keda oqo. Loma ni valenilotu sa karua ga ni supermarket. Dina se sega? Ni sa raica na irairai ya. Loma ni valenilotu. Sega na dau veitalanoa e liu. Nikua sega. Ratou curu ena matasere mo ratou lai dabe. Ratou qai yana tale dua mata veitalanoa vakaitabera. Sa sega ni cegu rawa na vosavosa. Sa sivia dina. Koronivuli, be quiet, be quiet, be quiet, be quiet. All the time. From 8 o'clock to 4 o'clock, we'll hear that word, be quiet, be quiet, be quiet. Dina se sega? Yes. Eda na rogoca tiko na vosa. Tiko lo, tiko lo, tiko lo, tiko lo, tiko lo. Baleta na cava? Levu ni vosa. Tukuna vei koya tiko yasamu, sa kua mada na vosa. Levu na vosa qai tatala me la. Vosa wale ga. Na levu ga ni nomu vosa na lala ni nomu qavokavoka. Tukuna vei koya tiko yasamu, levu ga ni nomu vosa, levu ni lala ni qavokavoka. Sa lala tu ya, o qai saga mo vakatawa tale yani na so na vosa vakavereverea me bau tawa tale yani kina. O sa na qai toka ga o iko na nomu Facebook, Facebook, Facebook. Facebook, Facebook, baleta na veimataqali vosa e lako tu mai kina. O via rogoca tu na wekaqu. Sa qai vakasinaiti kina o koya na mona sa lala, na levu ni nomu vosa. Sa qai vinakata tiko ga me vakasinaiti yani ena benu. Levu vei keda qo sa kava ni benu sara tiko ga. Tukuna vei koya tiko yasamu, kua ni o kava ni benu tiko o iko. Na benu mai na veiyasai vuravura o qai soqona tu o iko. Oti ya o qai via lai talanoataka vei koya mo sova yani kina na benu o sa soqona. Tukuna vei koya, iko sega ni kava ni benu, mo soqoni benu. Tukuna, tukuna. Na kakase wavoki o cakava tiko qori, qori na benu. O via lai sova na nomu benu vua tale e dua. Sova yani vua, lai tara o koya, lai sova tale vua e dua. Sa qai benu wavoki tu na loma ni koro oqo. Baleta e dua e sinai nona qavokavoka ena vosa e a rogoca. Sa qai veikauyaka voli me sovaraka yani kina na benu e kauta wavoki tiko. Raici koya na daukakase oqo, sega ni rawa ni wavoki me kauta na itukutuku kei Jisu, e kauta voli ga na itukutuku ni veivakacacani vakaveiwekani. Dina sega? Ni qai qarauna, ni qai qarauna, ni qai qarauna. Qarauna sara. Na nona gauna ni vosa oqo o Samuela. Vosa oqo o koya, ni kacivi tiko o koya ena lomaloma ni bogi. Qai kacivi kina. Kena ibalebale, buto na vanua. Au via tukuna o Viti, sa buto na vanua. Sa buto tu qo o Viti. Sa lailai na butobuto ena 18, 35, na Tisebera 35. Sa lailai na butobuto ya, na veikanikani, na veivaluvaluti, na levu ni watidra, na qaravi kalou vu. Sa lailai ya, sa levu na butobuto ena gauna ni rarama eda kaya tiko qo. Kucu, veibeu na veiwatini, levu ni watidra na lasa i tuba sa lako tu qo. Waigaga ni veivakamatenitaki sa qai kaukauwa ga. Na mate ca ni veiyacovi, na bukete dole, sa qai levu cake ga. E levu cake na butobuto ena gauna oqo mai na gauna ya. Koya tale ga qai laurai, koya oqo ka e vunitaki, e vakadomobula, ni tara tu na noda vanua qai sega tu ni laurai. Koya eda rai tu ga, qaravi kalou matakau sa lako tu i ke. Vakawati e vica sagavulu tu na watidra era tu i nodra vale. Koya oqo sega, e vica sagavulu tu na watimu, sega tu ni kila na watimu dina vakamau ni vica tale na nomu lasa. O kila tiko ga o iko ena nomu loma ni mobile. Tou tu vata sara ga kei ira na tu ya. Na wekaqu, e rogo na vosa oqo vei Samuela, baleta ni sa buto na vanua. Lomaloma ni bogi, dou kila tiko ni sa buto na noda vanua. Butobuto levu sa tu oqo. Sega tale ni dua na ka ena vakararamataka na butobuto oqo. Only the word of God is the light of the world. The word, the word. Nomuni vosa na cina ki na yavaqu, kei na rarama ki na noqu sala. Same 119, 105. Ya ga ena vakararamataki Korotogo. Ni kauta mai na vuli, kauta mai na veivakatorocaketaki, kauta mai na otela, kauta mai na saravanua, kauta mai na ilavo. Ke o ni sega ni gole ki na vosa ni Kalou, vosota, ena qai tubu vakalevu ga na butobuto. Kua ni nanuma ni na cicila e dua na rarama. Sega ni rawa. Sega ni rawa. E sega tale ni dua na ka e tiko, apart from the word of God, that can give light to the world. No. Only the word. And the word only. Sega tale ni dua na ka e tiko qo. Keda sa sega ni vakararavi na vosa ni Kalou, keda sa sega ni via rogoca na vosa ni Kalou. Vosota, butobuto ena yaco ga mai. Ena tu ena utodra e lomadra na gone qo na itovo kei na ivalavala butobuto kece ga. Sa na sega ni tarova rawa. Sa qai veivosakitaki oti tiko ga qo. Dua na italatala. Talatala. Me sa vakatalai tani, vakatalai tani sara ga. Me sa kau tani sara ga vakatotolo ena vanua e tiko kina baleta na luvena. Kana maruana. Mateni yani e loma ni koronivuli, kau tani nona ilala. Break e loma ni koronivuli. Na luvena na italatala. Vakacava na luvemu? Vakacava na luvemu? Sega li ni ra sa vesuki tu ena butobuto ena gauna oqo? Na gauna ni sa na vakalala tiko kina na vale tiko ya, butobuto sa na yaco ga mai, ni na sega ni tarova, e sega na kena rarama e tiko. Ke street light kece tu qo, kevaka e cina wavoki tu na loma ni koro, livaliva kece. Rogoci au. Na butobuto. Koya e kauta mai o vuravura, e sega ni rauta na rarama qo, e sega ni kena iwali na rarama e tu qo. Saga tiko na matanitu qo me vakalivalivataki kece na koro. Ia na livaliva kece ya, sa qai tubu ga na ivalavala butobuto. Mai na koro, sa sola wavoki tu. E waqa toka vaya, mataqali vata sara ga e tuba ya. Ni o qai lako loma ni koro, sa rarama tu ga. Ni sa veitaratara tu na vale, rarama. Sa o koya ga ya. Yadra mai na 3 na kaloko, sa bula ga na veitalanoa e loma ni koro. Gunu yaqona sa qai yacova sara tu ga na vei, baleta ni sa rarama tu ga na vanua. Na wekaqu, na wekaqu. Na toa ga e dau vakararamataki ena cina livaliva mai na veibogi. Me waqa tu na cina, me rawa ni levulevu totolo o koya. Me rawa ni i liu dau 10 na macawa qai moku na toa. Na gauna oqo sa tolu ga na macawa sa moku na toa. Tolu. Na levu ni wainimate kei na rarama e soli tu vua. Bogi, waqa tu ga na cina me rawa ni kana, kana, kana. Kila e levu keda oqo. Sa levulevu vinaka sara tu ga na ka ni vuravura. Baleta e rarama cala e vakararamataki koya tiko. Qai kakana cala e kania tiko. Na wekaqu, bogi nikua, au via tukuna vei iko na rarama dina kei na kakana dina mo kana kina ena bogi nikua. Kacivi tu o Samuela na butobuto ni bogi. Kacivi tu kina o koya. O, na wekaqu. Iko bau vakila na buto ni sa solega tiko mai na noda vanua na buto leka ni bogi. Kena ikarua, kacivi na gone qo na gauna sara ga e moce lutu tu kina. Moce lutu. Sa dua na ka na levu ni moce ena gauna qo. Na moce. Sa sega ni rogoca na ka era dau cakava na qase ena gauna taumada. Mataka lailai, sa rogo mai na sere ena vale qo. Au tubu cake mai na koro, au sa rogoca tiko na ka oya. Sere i ke, sere i kea, sere i vale qo, sere i vale qo. Na gauna qo, ena levu ni moce, sa sega ni dua na vale sa rogo mai kina na sere. Lau. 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 Sa na maroroi tiko na nomu vale me moce, me moce lutu, me moce lutu, me moce lutu. Qori nona veivakacacani na tevoro ki na nomu bula. E itovo ni bula vinaka na moce. Ia na moce vakasivia, sa sega ni qarava kina vakavinaka nomu masu kei na nomu lotu vua na Kalou. Ena loma ni gauna ni moce qai vadrati. Ei, yadra, yadra, yadra. Sa via veivadrati na Kalou e Korotogo. Sa veivadrati sara ga sa lako tiko qo. So vei keda ni qiri toka na lali kea ni mataka caca. O koya ena lima na siga e yadra vakamataka i ke ki na otela. Lima na siga. Ia siga Vakarauwai kei na Siga Tabu ni qiri vakamataka, mataka lailai ni cegu, sega ni rawa ni lako i ke ki valenilotu. Sa moce vakasivia na tamata. Tukuna vei koya e yasamu, qarauna, qarauna nomu kedru tiko vakalevu qori. Qarauni iko tiko. Qarauni iko tiko. Na tamata moce vakasivia sa tamata malumalumu o koya. Sa na tamata vucesa mai. Ena sega ena tavioka. Sega ena vaqe. Baleta e tamata vucesa ni sa sivia na nona moce. Yadra sa yadra bera. Na wekaqu. Rua na gauna oqo e kacivi kina na cauravou oqo. Dua, butobuto ni bogi. Kena ikarua, gauna ni moce. Sa yadra kina na gone oqo me sa vakarorogo vua na Kalou baleta Sa via tukuna vua na Kalou ena gauna ya e dua na itukutuku levu. Matai, meu via tukuna ga na nona kacivi na gone oqo baleta sa leqa na lotu. Sa leqa na lotu. Sa leqa na lotu. Na leqa ni lotu oqo e tekivu sara ga mai na veiliutaki ni lotu, sa leqa. Kei ira na liga ni cakacaka, sa leqa. Sa sega ni ra maroroya na dina, na dodonu, na savasava. Matai, sa sega ni rokovi na Kalou. Ya na ka au via tukuna nikua. Na leqa ni lotu ena gauna ya, sa sega ni rokovi na Kalou. Na vosa ni Kalou ena matai ni Samuela 2:30. Au na vakarokorokotaki ira ga era vakarokorokotaki au. Ia ko ira sa beci au, au na beci ira tale ga. Ni na raica sa sega ni rokovi na Kalou. Sa sinai na valenisoqo, sa lala na valenilotu. Ya na kena ivakadinadina, sa sega ni rokovi na Kalou. Dina. Lau. O iko e dua sa sega ni rokovi na Kalou. Sa qiri na lali, sa kaci na Kalou. Sa sega. Sa kena ivakadinadina oqo. Ena tawa na veivalevale oqo ena gunu yaqona ni caka tiko na lotu mai kea. E sa dusia, sa sega ni rokovi na Kalou. Sega ni dua e veiba e kea. Baleta ke rokovi na Kalou, e sega ni dua na gunu yaqona ena caka tiko ena dua na vale oqo. Ena cavutu o ta, o na, kecekece ki valenilotu ke rokovi na Kalou ena veikorokoro e Viti. Isa, me bula o Kubuna, me bula o Burebasaga, me bula o Tovata, me rokovi tale vakadua na Kalou. Qo sa yali nikua. Ena noda itovo mada ga vakaitaukei, o keda eda tamata dau vakarokoroko. Ia nikua oqo sa curu uciwai na itovo ya. Eda sa via vagolea sara me vua na Kalou, me sa sega tale ga ni rokovi. Dou nanuma na turaga ni vanua oqo. Ke caka tiko na soqoni vakalotu, dou gunu yaqona tiko, ke sara TV tiko e dua, sa sega ni rokovi na Kalou vei iko. Sa rokova na veika ni vuravura oqo. So vei kemuni oqo sa viavia cata sara ga na noqu ivunau oqo. Ya sara ga na ka au lako mai kina, mo mai cata na vosa ni Kalou. Ni gauna o cata kina, e tukuna mai ni Lau, e yaga na vosa ni Kalou vei iko. Kila na tamata tauvimate. Tamata tauvimate. Rauti koya ga na wainimaca'e amugaga. O ira na gone lalai qo ni sa ra tauvimate, solia mada vei ira na maqo, koya na ka gaga. Bulabula vinaka sara ga. Ni dua e cata na itukutuku ena bogi nikua, qo sara ga na memu wai. Vula wai sara ga sa lako tiko yani qo. Sa loba tiko yani me memu. O iko na dau vavu gunu yaqona wavoki tiko. Ni caka tiko na lotu i kea, rogoci au. O iko sa sega ni rokova na Kalou. O sa Kalou ga vakataki iko. Sa leqa sara na tui o Nepukanesa na ka qo. Sa sega ni rokova na Kalou na qase ni lotu. Na vosa ka tau qo ena matai ni Samuela 2:30, a tau sara ga vua na bete o Ilai. Na bete ena gauna ya. Tau vua. Au na vakarokorokotaki ira ga era rokovi au. Ko sa beci au, na beci koya tale ga. E tau tiko vua e dua na bete. Dua na qase ni lotu, dua na dauvunau, dua na Sunday school teacher, e dua na lewe ni sere, e dua na daucaka masumasu. Sa tau tiko vei ira na vosa oqo. De sa yaga me tau ena loma ni vanua, loma ni tabacakacaka o Korotogo, na vosa oqo. Ni qai qarauna, o ni na rokova na Kalou se o ni na rokovi vuravura. A vagagalu na mataveivakalotutaki qo. Au sa marau, sa vakavinavinaka. A cava ga dou sureti au mai ina? Ma. Veisau mai. Veisau mai. Mo bula. Veisau mai mo bula. Sa sega ni rokovi na Kalou. Sa sega ni rokovi na Kalou. Baleta o rau na luvena, rau bete tale ga. Rau bete tale ga. Na luve i Ilai. Ia o rau na nodrau cakacaka qo, dauci ira na yalewa. Ko ira dau lako tiko yani vakacabo isoro. Koya na ka ni vakacabo isoro i liu, koya e saqa sara tu ga, kau ga na icula, tono, kau mai na lewe ni manumanu vinaka. Kedratou vakavuvale. Na uro, se bera mada ga ni vakasaqari me vakacabori yani, rau sa via lai kauta mai. Tukuna tu na nodratou, sega, me caka rawa mada qo, tukuna o ratou dau talai yani. Drau solia mai, se keirau kauta vakaukauwa. Ia ni sa kauta ga yani na ka o ni vinakata. Ya na kena ivalavala ya, qai raica tiko mai na Kalou. Ni rogoci au, na nomuni gunu yaqona tiko na gauna ni lotu, e raici kemuni vakavinaka tiko mai na Kalou. Ni rogoca, ni rogoca. Nomu sara TV tiko qo, ke o sega ni se kila, o sa cakava tu ena nomu dokadoka, rogoca nikua. Na Kalou qo e tiko e ligana na icegu ni nomu bula. It's not yours. Your breath, your life is not yours. It's God's. E lewa tiko mai na Kalou. Jope 1:21, sa solia ko Jiova, sa kauta tani ko Jiova. Kena ibalebale e tu ga vua, koya ga e solia mai na icegu qori. Mai na nomu gauna ni vakayagataki qo, qai sa sega ni rokovi koya kina. Sa mai dokadoka ena nomu ilavo. Sa mai dokadoka ena ka o sa rawata. Sa mai dokadoka ena nomu tiko vinaka, nanuma tiko. Na icegu o rawata tiko kina na ka kece qori, e tiko ga vua na Kalou. Sega ni via kauta tani kina. Sega ni tu na ilavo, sega ni tu na cakacaka, sega ni tu na nomu boso ni otela me na tarova, ena kauta tani ga. Emeni mada kea. Vei kemuni na sema tiko mai na veiyasai vuravura, gauna e kacivi kina qo o Samuela, dua, sa sega ni rokovi na Kalou. Sa sega ni rokovi na Kalou. Au na vakarokorokotaki ira ga era sa vakarokorokotaki au. Sa beci, sa beci au. Ratou na nona vuvale, rau na luvena. Sa sega ni vakaroro. Isa, kemuni na gone. Kemuni na gone, ni qai qarauna mo ni rokova na Kalou. Ni qarauna mo ni rokova. Sa rui sau mosimosi ke sa sega ni rokovi na Kalou ena dua na vanua. Kemuni sa sega ni kila, au sa kacivi mai qo meu mai tukuna vei kemuni mo ni kila. Mo ni kila. Kemuni dau vakavure gunu yaqona, kemuni dau moce tiko ga, sega ni cala nomu siga ni cakacaka, oti ya gauna ga ni lotu e cala. Rogoca, lima na siga, you go to work. Never late. But on Saturday morning and Sunday morning, fall asleep. Fast asleep tu na tamata, kedru tu. Baleta na cava? Sa moce na yalo. Sa butobuto na yalo qori. Sa sega ni kidava kina ni kacivi keda tiko na Kalou meda lako ka da lai cuva, ka da lai rokova. Ke sa sega ni rokovi na Kalou ena tabacakacaka o Korotogo kei na bogi nikua, ni vakatulewa, ni cakava e dua na veisau mo ni bula. Ni sa bera rogoca na itukutuku, sa vinaka. E ca vei ira era sa kila, era qai cakava. E ca vei koya sa mai rogoca oqo me qai cakava tale. Veisau, veisau, ni rokova, ni rerevaka na Kalou. Emeni. Sa sega ni rokovi na Kalou. Sega ni rokovi. Kena ikarua, na vuna e kacivi kina oqo, baleta o ira na tamata ni Kalou sa sega na vakarorogo ki na vosa ni Kalou. Sa sega na vakarorogo. Sa ra sega ni rogoca na vosa ni Kalou. Sa sega na veivutuni. Me ra veivutunitaka na nodra ivalavala ca, sa sega. Sega ni rawa ni o na veivutunitaka na nomu ivalavala ca ke o sega ni rogoca na vosa ni Kalou. Sa sega ni rogoci na vosa ni Kalou. Sa sega ni vakabibitaki na vosa ni Kalou ena gauna ya. Sa sega ni vakabibitaki. Vosa ni Kalou sa ka wale. Sa ka wale. Ia mo ni kila, na bula ni tamata e vuravura oqo, ke o vinakata mo ni vinaka, ia mo ni vakarorogo ena vosa ni Kalou. Emeni. Emeni. Vosa ni Kalou. Vosa ni Kalou. Na iVola Tabu e tiko kina na vosa ni Kalou. Me noda iyau talei na vosa ni Kalou. So era kaya, au lomani Jisu. Ia nona iVola Tabu e sega sara tu ga ni bau cereka, e sega ni bau wilika. E lasu tiko nomu loloma qori. Baleta na vosa ni Kalou ena iVola Tabu, o Jisu ga na vosa ni Kalou. Koya ga e tiko ena iVola Tabu. Ni ko lomani Jisu, o na lomana nomu iVola Tabu. Vakamareqeti Jisu, o na vakamareqeta nomu iVola Tabu. Vosa ni Kalou, na gauna ya sa beci. Sa beci na vosa ni Kalou, sa sega ni kauwaitaki. Qai tau tu yani na vosa ni Kalou, era sa veivakaveitalia ga na tamata. Qo e dua na gauna ni sega ni veivutuni na gauna qo. Qo e dua na gauna ni yalovatu ni tamata. Sa sega ni rogoca na vosa ni Kalou. E vunautaki, vunautaki, vunautaki na ivalavala ca. Sa sega ga ni veisau na tamata. Baleta e tukuna tiko na iVola Tabu ni na yaco mai dua na tabatamata ena sega ni ra veivutuni. Ni qai qarauna, meda kakua ni vakabibitaka na vosa ni Kalou, na wekaqu. Vosa ni Kalou, meda rogoca, meda muria, meda cakava, meda gadreva, meda wilika, meda bulataka ena veisiga. Sa tukuna vei keda na Same 1, Same 1 na 1 kei na 3, tukuna vei keda, sa kalougata na tamata sa sega ni muria tiko na nodra ivakavuvuli na tamata ca, se tu ena nodra sala na ivalavala ca, se tiko ena nodra itikotiko na dauveivakalialiai. Ena kena ikarua ni tikina, sa marau tiko na vosa i Jiova, ka sa vakanananu kina na siga kei na bogi. Marau, vakanananu kina na siga kei na bogi. Tikina e tolu, sa lako mai na blessing ni dua na tamata sa vakarogo tiko na vosa ni Kalou. Dua, ena vaka na kau ena tei ena bati ni wai. Rua, na drauna ena sega ni malai. Kena ikatolu, drokadroka tu ga o koya, vuavuai, ena ka kece ga sa cakava ko koya ena yaco. Prosper, sautu, vuavuai, cavuisausau na bula ni dua e sema ki na vosa ni Kalou. Na wekaqu, lako mada kina. Sa sivia na noda vaka Facebook tiko o keda. Tarogi koya tiko yasamu, o cei e levu tiko na gauna o vakayagataka kina? Rau rua tiko qo. Mawi, vosa ni Kalou. Qo. Koya cava o solia tiko ni vakalevu nomu gauna, o iko kilai iko. Kalou tale ga e kilai iko tiko, au sega ni kilai iko. Koya cava e levu tiko kina? Vosa vakavereverea se vosa volai ena iVola Tabu, koya na vosa e kauta mai vei iko na bula. Na wekaqu, tamata sa sega ni vakarorogo na vosa ni Kalou. Sa curu ga mai ke ki ke. Ni gauna e sega ni maroroi kina na vosa ni Kalou, na sega ni raica e dua na veisau ena loma ni lotu. Veitalia ga noqu vunau tu vakabalavu qo, rogo levu tu ni sound system qo. Kina kena kaukauwa, sega ga, sega ga. Baleta ni o sega ni vakarorogo na vosa ni Kalou. Na yalo sa sega ni veivutuni sa tiko qori. Yalo sega ni veivutuni, yalo vatu. Yalo sa besetaka me rogoca na ka dina na vosa ni Kalou. Au kerea, yalo vinaka, lako tani mai keri, baleta na vosa ni Kalou na noda inuinui. Ke o vinakata mo vinaka i ke, ia vakarorogo na vosa ni Kalou. Koya na ka e tukuni tiko qo, na levu ni sese, lialia ni tamata. Me rogoca o Viti, rogoca o vuravura. Na draki e tu qo, na ka kece e tu qo, cagi. Da toka qo, ceguva vakavinaka tu na cagi. Na wai eda sisili kina, waitui, dalai. Totoka tu, rogoci au. Ni gauna eda sa sega ni vakarorogo kina, baleta o ira qo era buli tu ena vosa ni Kalou. Ni da sa sega ni vakarorogo na vosa ni Kalou keda na tamata, o ira kece qo era lai vuki mai me keda meca. O ira na ka era buli tu na vosa ni Kalou. Era buli tu qo me ra vukei keda, me da ceguva, me da bulabula kina, me da gunuva, me da sisili kina na wai, me da kana mai na qele, na veika kece e teivaki kina, veika kece a ni rogoca. A buli tu qo me baleti iko kei au me daru bula kina. Era buli ena vosa. O iko ga o qai sega ni buli ena vosa. Mai bula ena ka e buli ena vosa, mo vinaka kina. Vosa ni Kalou era buli kina qo. Na gauna sa o biuta kina, sa sega ni via vakarorogo kina vosa. O ira kece ga na ka era buli tu qo me ra vukei iko, era sa na lai vuki tale mai me kemu meca. Vuki tale mai me kemu meca. O cagi, koya ga o ceguva tiko qo, sa lai cagilaba mai. Ravuta noda veivalevale, cakava vakarusa. O ua ga tiko qori, tsunami mai o koya. Qele ga tiko qo, sa sisi buluta tale na vanua. Ya na ka yaco tiko. Na veiuciwai, sa luvuca na tamata nikua. Sa qai sagai tiko qo, ka vakayagataki tiko, me bose ko vuravura, bose ko vuravura, bose ko vuravura, me rawa ni walia na climate change. Na vosa au ni sa na rogoca tiko. Ia mo ni kila, me tukuna o talatala Iliesa Koroi, e vuravura taucoko, na climate change qo, sa yaco mai, because mankind do not change. If we don't change, then the climate change. Ni rogoca sara. Ni da sa sega ni veisau o keda, sa veisau mai na draki ka dodonu me totaki keda, me lai keda mai, me rawa ni da vulica kina. Ke veisau ga o vuravura me vakarorogo ki na vosa ni Kalou, ena qai ruru na cagi. Maravu tu na wasawasa. Baleta o koya ga e lewa, ka a vodo na waqa ni siga oya, e vosa kina cagi sa ruru, vosa kina wasawasa sa maravu. O Jisu Karisito, baleta ni a bulia ga na ka oya, koya tale ga ni vosa ga sa ruru sa maravu. Na nomu tiko vinaka i ke, Jisu Karisito kei na nona vosa. Wekaqu, na vosa ni Kalou dou vakabibitaka vakavuvale. Dua, Sa sega ni rokovi na Kalou. Rua, sa sega ni rogoci na vosa ni Kalou. Levu vei keda oqo sa besebese sara ga na wili Vola Tabu. Sa sega sara ni taleitaka. Reject-taka tu na yalona na vosa ni bula. Na vosa rarama kina na noda bula. Vinaka kina na noda tiko i ke. Sega tale ni dua na ka. Rogoci au, e sega ni dua na iwali ni leqa e tu qo e Viti. Ka tukuni tiko qo, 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 sega. E sega. Era veivakacalai. Na wali ni leqa e tu qo e Viti, na bukete dole, na waigaga ni veivakamatenitaki, na veisei vakavuvale se na tasere ni vuvale. Ni rogoca, na leqa kece o na via tukuna oqo, kena iwali na vosa ni Kalou. Na maruana, ena oca na ovisa na cavu maruana. Biuta ga vei koya na dautei maruana ya na vosa ni Kalou. Vosa vua. Vunauci koya. Tukuna vua na ka dina ni lomani koya na Kalou. Gauna ga e rogoca kina na vosa ni Kalou, ena tu ga na maruana sa vakanadaku o koya. A veisau. O cei se dau gunu yaqona ni valagi tiko ya vei kemudou na qase dou sa veisau tu qo? O cei se dau gunu yaqona ni valagi? O cei? Laveta na ligamu ni o a sega ni dau gunu yaqona ni valagi mai na gone me yacova mai ni o sa qase tu qo. Sa mai lotu tu qo, a sega ni gunu yaqona ni valagi. O iko a gunu yaqona ni valagi tu mai. A cava o sa mai bese kina? Sa oti na yaqona ni valagi. Sa qai levu ga. Kena add, sa qai totoka ga. Otela keitou tu kina e volai vakavinaka sara tu ga kina. Vou, na waini qo koya na vakacegui iko. Wailei, au sa qoroqoro. E veivakacegui mai vei na waini koya e dau veivakasesei? E volai sara tu ga kina na kena bodo, au lai wilika tu. Vinaka. Vinaka. A vinaka, o ira na qase qo. A cava dou sa biuta kina? Ni sa biu ni vinaka sara tu ga qo. Na vosa ni Kalou e veisautaki kemuni. Emeni. Vakasausau mada kea. Yes. Ke via veisau noda vanua, e sega ena vuli. Sega ena ilavo. Sega ena veivakatorocaketaki. Sega ena dua tale ka. Ke via vinaka o Viti, ia ena vosa ga i Jisu Karisito, koya sa mai mate ena vukuda me bokoca na noda ivalavala ca. Jisu Karisito, ni ciqomi koya na vosa ni Kalou. Ena ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa. Sa tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa. A sa Kalou ko koya na Vosa. Joni 1:1. Joni 1:14. A sa yaco me tamata na Vosa. Sa tiko vata kei keda. Keitou sa raica na nona iukuuku. Sa vaka na iukuuku ni lewe dua bau ga. Sa tubu mai vei Tamana, sa sinai ena loloma kei na dina. Jisu na vosa ni Kalou. Matai ga, ni rokova mada na Kalou na lewe ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Vakasausau mada i kea. Vakasausau mada i kea. Sa rauta na tiko i vale ni caka tiko na lotu. Sa rauta. Sa oti na gauna ni qaravi Kalou matakau era qaravi Kalou mai kina qase. Sa mai basuraki kece na bure Kalou. Tou sa basuraka tale mada na veibure Kalou ni sa tara tiko e loma ni koro oqo. Me sa basuraka tale mada na yaca i Jisu. Me talaraki na veibure Kalou kece. Emeni. Bure Kalou, na Kalou eda sa qarava, na ka eda sa lai qarava. Ni qaravi tiko na Kalou, ka eda qarava ena gauna ya, ya sa noda Kalou. Me talaraki tale mada na veivanua ni soso yaqona ena gauna ni sokalotu oqo. Me talaraki, me kau tani ena yaca i Jisu ena macawa oqo. Emeni. Liaci iko ga, liaci iko ga, liaci iko ga. Kena karua ga, vosa ni Kalou maroroya. Vakabibitaka na vosa ni Kalou. Yadra ni mataka, veigauna kece. Keda na itabagone, sa tu qo ena mobile, na vei apps kece levu, kena vakadewa. Tu qo ena noda mobile apps levu, na kena veimataqali Vola Tabu, kena veimataqali vosa ni vuravura qo. Tu kea na vosa ni Kalou o Jisu. Koya ka lako i dela ni wai. Koya ka vukica na wai me waini. Koya ka vakaturi Lasarusa cake ena sa bogi va ena ibulubulu. Koya e vakamuduka na turu na balavu. Koya ga na vosa oqo. Koya ga na vosa oqo e bula sara tiko ga oqo. O iko ciqomi koya, ena vakadodonutaka na nomu ilakolako, ena vakavinakataka na nomu vuvale, ena vakasaututaka na nomu taga kei na nomu paosi, nomu bank account. Ka kece ga ena cakava o koya ena vinaka. Ni da sa vakarorogo ena vosa ni Kalou. Au sa sureti keda na bogi nikua. Lako mai. Lako mai. Lako mai. Me talaraki mada na veiyavu cala sa tara tiko na noda vanua. Lako mai. Come as you are. Come to Jesus. Sa wawa. Sa wawa. Sa wawa. Ke o kila ni dua nomu malumalumu o iko na ivunau qo. Lako mai. Sa sega ni dau wili Vola Tabu. Sa sega ni via vakarorogo na vosa ni Kalou. Sa beca na Kalou. Sa sega ni vakarorogo vua na Kalou. Lako mai. Lako mai. Lako mai. Lako mai vei Jisu. Mai. Lako mai na loma ni rara qo. Come. Lako mai vei Jisu. Koya e via walia tiko nomu leqa qori. Lako mai vei Jisu. Lako mai. Lako mai. Lako mai. Lako mai vei Jisu. Dua beka na dauvunau, dau nona lakalaka tiko na caka gunu yaqona ena gauna ni lotu. Kila ni o na mate o na lako i eli, sega ni lako i lomalagi. Veitalia ga nomu vunau vakabalavu. O iko sa sega ni rokova na Kalou o iko. Kauta mai vei Jisu nomu leqa qori. O iko na sega ni sereki iko rawa kina o iko, sega. Lako mai vei Jisu, o koya na sereki iko. Lako mai. Qori na itovo ca, o kauta tiko mai na rusa ena nomu vanua. Kauta tiko mai na cudru ni Kalou. Na mana ca ena nomu koro. Ni ko cakava tiko na itovo qori. Vakamatea, vakarusa, kauta tani. Ena bogi edaidai. Kauta mai vei Jisu, kauta mai vei Jisu. Ragone, ni lako mai liu qo, e lala tiko na liu qo. Ragone, toso mai liu. Toso mai, toso mai, toso mai. Liu qo. Lako mai vei Jisu, lako mai. Sa kauta o Jisu. Koya lako mai. Lako mai me rawa na bula. Ni o sa sega ni rokova tiko na Kalou ena nomu itovo, nomu ivalavala, nomu ivosavosa, sa dau vosa ca vakalevu, sa dau kakase vakalevu, o sa sega ni rokova na Kalou ena gusumu. Na gusu e dodonu me taro, me tovure mai kina na vosa vinaka ni veivakatakataki, na vosa Jisu Karisito. Sa sega, sa kauta voli ga na veivosa ni kakase, ni veivakacacani. Sa sega ni rokova na Kalou ena gusumu. Veisau na bogi nikua na wekaqu. Lako mai, kauta mai nomu leqa. Matalotu cava, matalotu cava, lako mai, lako mai, lako mai. Kevaka o a ivalavala dodonu, kua ni lako mai. O sega ni mai sureti kina ivalavala dodonu. O mai kaciva ga na tamata ivalavala ca me bula vei Jisu. Ia sa ivalavala ca na tamata kece ga. All men are sinners and fall short of the glory of God. Lako mai, ke o kila ni o tamata ivalavala ca. Na wekaqu, vakabauta mo bula ena bogi nikua. Vakabauta mo bula. Lako mai ena vakabauta. Jisu e rawa ni sereka sara ga na ivalavala ca ni talaidredre. Sega ni vakarorogo ena nona vosa. Rawa ni veisautaki iko ena bogi nikua. Dolava mada ga, dolava mada ga, dolava mada ga na yalomu ena bogi edaidai. Kemuni na vakarorogo tiko mai ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura, live feed ena yakavi nikua. Sureti iko tale tiko ga ena bogi edaidai. Na wekaqu, kauta mai vei Jisu nomu leqa qori. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ke dua iko cakava tiko na ivalavala au vunautaka ena yakavi nikua. Baleta sa i koya na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga, sa yaga oqo me vakavuvuli, me vunauca na ca. Ke caka tiko na vunau, sega ni vunauci tiko na ca, ya na ka eda sa wele tiko ga kina nikua. Ya na ka e lako tu ga na lotu, lako tiko na gunu yaqona ena veigauna kece ya, sega ni dua e vunauca tiko ya. O dou kalougata ni mai vunauca o talatala Elias Koroi. Ya na inaki ni vunau. Ya na inaki ni vosa ni Kalou. Me vunauca na ca. Sega tiko ni vakarorogo na tamata ena vosa ni Kalou. Vakarorogo, vakarorogo mada mo bula. wekaqu. Matai ni bogi ni veisureti. Sureti o na dolava tiko na yalomu vei Jisu. Dolava. Receive the Holy Spirit. Ya na ka sa sini vakilai kina vei keda na cakacaka ni Yalo Tabu, sa sega. Baleta sa lomaqa tu na tamata. Tasogo tu na yalona. Sa batabata. Lako yani lesu mai, sa batabata na yalona. Batabata na sokalou. Sa sini dua na katakata eda vakila kina. Why? There is no Holy Spirit. Sa da vakamatabokotaki mai vakabalavu. Yaco mai na lotu ke a lutu na Yalo Tabu. Tu masumasu tiko na macawa sa oti qo, lolo masumasu. Lutu na Yalo Tabu. Qarauna se sa vica na yabaki qo, sini o kila tu na cakacaka ni Yalo Tabu. Sini rawa ni o talanoataka na cakacaka ni Yalo Tabu, baleta ni sini sa curumi. Sini rawa. Jone Wesele talanoataka. Ni tarai koya na katakata ya. Iliesa Koroire ni talanoataka vei iko. Vakacava iko? Ni sa sini rokovi na Kalou, sa sini rogoci na nona vosa, qo na ka na yaco. Sa na yauta mai na lotu. Batabata. Sa sini dua na katakata, sa na cici tu ga me dua na porokaramu. Sa sini vakila na tamata na bula. Sureta na Yalo Tabu na bogi nikua. Dolava na yalomu. Dolava. Sureta na Yalo Tabu na bogi nikua. The Holy Spirit is present. Receive. Receive. Ciqoma na bogi nikua. Receive the power, the anointing of the Holy Spirit. Sureta me curu yani. Sureta me curu yani. Sureta me curu yani. Io Turaga, dredre na bula qo Turaga. Dolava na yalomu. Na noqu Kalou, sa rauta ga na yalomu. E sa rauti au na yalomuni. Jisu. Yes. Me mai liutaki au, Jisu. Na noqu Jisu. You need the Holy Spirit. Mo ni sogota tale na yalomu. Dolavi iko, dolavi iko. Dolavi iko ena cakacaka ni Yalo Tabu. Dolava, dolava na nomu bula ena bogi nikua. Dolava. Dolava ena bogi edaidai. Nomuni lumu. Sureta na ilumu ni Yalo Tabu ena bogi nikua na nomu. His presence. Receive. Ciqoma. Sa yavavala tiko na Yalo Tabu ni Kalou. Sa vagau iko mo ciqoma. Sa vagau iko mo ciqoma. Dolava na yalomu ena sini curu yani vakaveitalia. Veitalia o dau vunau vakabalavu. Rawa ni o sega tu ni kila na yaca ni Yalo Tabu vei iko. Sega ni o kila tu. Au bolei iko tiko na yakavi nikua. Na wekaqu. Yes. Holy Spirit is here. Dolava, lava na ligamu vua na Kalou, receive the Holy Spirit. Yes. Yes, Lord. Yes. Receive the power. Receive the fire. The fire of the Holy Spirit. Yes. Hallelujah. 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 Qarauna na yalo vatu ena sini curu kina na Yalo Tabu. Sega vakadua. Sega vakadua. Sega. Ni ko sega ni vakadua me rokovi na Kalou na noqu Kalou. Dolava na bogi nikua. E sa rauti au na yalomuni. Ciqoma, ciqoma, ciqoma na bogi nikua na Kalou. Yes. Vakila na katakata ni sa yaco yani me liutaki iko. Na Na noqu Jisu. Io. Vayani ki kea. Io Turaga. Tulai vakacegu. E dau curumi keda na Yalo Tabu, sega ni dua na veibaki na yalo. E dau curumi keda na Yalo Tabu. Dau curumi keda. Levu na kena ivakamacala. E dau curumi keda, mo kila. Tukuna o Jisu Karisito. Ena sega ni kila ko ira na kai vuravura, ni ra sega ni raici koya, sa kilai koya. Kemudou ga, dou na kilai koya. Ni sa tiko vata kei kemudou, ka na curumi kemudou. Yes, the fire is here. Hallelujah. Yes. Sa tiko i cake qo na ilumu ena bogi nikua, na wekaqu. Sa tiko i cake qo. Sa tiko i ke, ciqoma mai na qori. Ciqoma na wekaqu. Io Turaga. Io. Hallelujah. Dredre ni bula qo Turaga. Na noqu Kalou. Yes. Receive. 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 Jisu. Ciqoma. Ciqoma. Me mai liutaki au. O na noqu Jisu. Yes, Lord. Io Turaga. Io. Bula vakacegu. Io Turaga. Dredre ni bula qo Turaga. Na noqu Kalou. E sa rauti Ni sa tiko vata kei kemudou, ka na curumi kemudou. Jisu. Joni 14:17. Ena curumi kemudou. Ena vakasilaiti kemudou. O na noqu Jisu. Meu na yaco rawa yani ki kea. Io Turaga. Bula vakacegu. Yaco ena Yalo Tabu e veivakasucumi vua o koya. O ratou na noqu itokani qo, e dua na ka na dau gunu yaqona, ka na tavako o ratou na luvequ qo. Sa oti. Tarai iratou ga na katakata ni Yalo Tabu e veisautaka na nodratou bula. They are still Methodist. Tou lotu Wesele tiko. Na wekaqu, sa na velavela mai na ka ni vuravura qo. Sa na tiko vata kei iko na Yalo Tabu. Au sa taroga vakalevu tiko na ilakolako nikua. Lako mai na ilakolako vou. With the Holy Spirit. Ke dou sa lako vata kei na Yalo Tabu, dou na sega ni cakava kina na gagadre ca ni tovo vakayago. Kalatia 5:16. Sa veimecaki na Yalo Tabu kei na itovo vakayago. Tikina 17 kei na 18. Na wekaqu, au sega mada ni kila, au sa bau vakila. O iko e dua na dauvunau. Sa bau vakila na cakacaka ni Yalo Tabu vei iko. Rawa ni o talanoataka, sega ni rawa ni o talanoataka ke o sega ni vakila. Qo na ka bibi ena lotu. Na lotu, ke sa sega na Yalo Tabu, sa isoqosoqo sara ni tadovu. Soqosoqo ga ni marama, association ga. It's not a fellowship, no. Sa isoqosoqo sara ga vakavuravura na lotu. Curu yani, curu mai, batabata yani, batabata mai, yauta yani, yauta mai. Sa sega ni dua na veisau. Ni sa na raica tiko nikua na iveivakalotutaki ena yabaki qo, me katakata, me veisau na bula, me biuta laivi na ka vakavuravura, me vakayalo na tamata ni sa via muria na Kalou. Sa vinaka. Masu vata kei au na bogi nikua na wekaqu. Turaga Jisu, ni vosoti au niu sa beci kemuni ka sega ni rogoca na nomuni vosa. Au sa tamata ivalavala ca. Sa sega ni yacova na ka o ni vakarokorokotaki kina. Ni vosoti au, ni vakasavasavataki au, ka bokoca laivi na noqu ivalavala ca. Au sa dolava na yaloqu vei kemuni ka ciqomi kemuni, mo ni sa mai noqu Turaga, ni noqu Kalou, ni noqu iVakabula. Au sa vakabauta niu sa vakavoui, niu sa rawata na bula vou, na bula e rawa vakalevu, na bula e tawamudu vata kei kemuni. Emeni. Kemuni saka na Kalou ni sa raica na dui yaloi keimami, o ni kila. O ni kilai keimami yadudua. Ni qai tiko na Kalou ena nodra bula ni ra sa veisau ena bogi nikua. Au sa talaraka ena yaca i Jisu na yalo kece ni beci kemuni e tu ena koro oqo, ko era caka ivalavala ca tu, ra gunu yaqona tiko ga ena gauna ni lotu, sara TV tiko ga ena gauna ni lotu. Yaca i Jisu, me vakarusai na yalo cala oqo. Me kau tani na kena kaukauwa ni ra sa vakadonui ira, sa sakitaka na nodra ilavo kei na nodra cakacaka. Me vakarusai, kau tani na yalo cala. Sa tu vakadodonu na vanua oqo me ra bula na kena kawa ni mataka. Sa masulaka edaidai nodra bula, veivuvale kece, tabacakacaka kece. O ira tiko oqo kei ira era sega ni yaco mai, drodrovi ira na kaukauwa mana ni veisereki, ni veivagalalataki, ni veivakabulai. Sa yaco na veibuli vou ena siga nikua. Matai ni bogi oqo me na ivakatakilakila ni ra sa veisau, sa lesu yani vei kemuni. Tauri ira dei na Kalou, ni maroroi ira na bogi nikua. Masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni. Vinaka. O lomalagi e marau ga ena dua na ka. Sega ni marau o lomalagi na ka kece e caka tu oqo, e sega. O lomalagi e marau ga ni dua na yalo e lesu vua. E lesu vua na Kalou. E marau kina o lomalagi. Wilika nomu iVola Tabu. Sega tale ni dua na ka e vakasausau kina o lomalagi. Sa dua ga na yalo e lesu, sa vakasausau, mamarau, qirikava ko lomalagi ni dua na yalo e lesu. Sa vinaka. Na ilakolako mai oqo e vakasaqara tiko mai na yalo e sa yali me ra suka lesu. Laveliga. Ko sa qai vakatulewa vakadua ena bogi nikua me lako vei Jisu. Laveta na ligamu, laveta na ligamu, vanua cava ga o tu mai kina qori. Kua ni madua, nomu siga marautaki baleta e marau o lomalagi. Marau o lomalagi baleti iko. Ko sa bera ni soli bula, me qai soli bula nikua. Sa rogoca na kaci, sa lako mai, sa mai tu qo. Me sa qai soli bula vakadua. Laveta na ligamu. Lave, lave, lave ena bogi nikua. Lave, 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 dua. O ira na dauveiqaravi era sa tiko qori. Lave, lave, mai, lave na ligamu. Lave, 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 kua ni madua. O iko rawata na bula nikua. Bula tawamudu nikua. Toso, toso sara. Dou vagalala o kemudou qori. Me ra toso yani o ira qo. Dou vagalala, me matata na yasana qori. Lai tu i vei? Yasana qo, gole yasana qo, sa mawi. Koya, toso. Toso yasana. Koya sa qai soli bula vakadua nikua, toso yasana. Se o lotu cava, se o lotu cava, o sega ni lako mai qo mo mai kacivi iko ki na lotu Wesele, sega. Au lako tiko mai qo mo mai kacivi iko vei Jisu. O iko mai soli bula ga, lesu tale kina nomu lotu, lai lotu tiko yani kina. O iko rawa ni rawata kina na bula tawamudu. Lako i kea. Au sega ni mai kacivi. Noqu itavi o yau, meu mai kacivi iko mo lako vei Jisu. Na wekaqu, sega ni kacivi iko mo lako mai lotu Wesele. Lako, lako i kea. Koya sa qai soli bula vakadua, toso i kea. Toso. Toso sara gone. Toso o koya laveta ligana. Toso, so beka e sega ni laveta ligana. Toso i kea. E caka tiko mai yasana na volavola. E volai na yacamu, na lotu cava, era soli bula na Kavitu, era soli bula na Katolika, soli bula na AOG, soli bula na New Methodist, soli bula na All Nation. Kece na matalotu era dau soli bula. E volai na yaca, volai na lotu. Ia e kau lesu tale ki na nodra isoqosoqo lotu me ra qai lai qaravi kina. Toso. Galala tiko mo toso. Sa vakarerevaki tiko nikua eso na matalotu era lako mai veivakalotutaki, era sa kauti keda ki na nodra lotu. Ya na veitokitaki. E sega ni veivakabulai, na veitokitaki. Toki ga mai na lotu vaKarisito Jisu qo, toki tale ki na lotu vaKarisito Jisu qo. Ya na veitokitaki ga. Sega ni dua na tubu. Sega ni dua na veisau. Sega ni dua na veisau ya. Tiko ga ena vanua tiko kina, lotu tiko kina, mo veisau ga o iko. Rawa ni ojiva kece na lotu ena nomu veisau, sega ni o veisau iko, e maumau nomu ojiva kece na lotu. Ka e vinakati, tiko ga, veisau ga. Emeni mada kea. Veisau ga. Macawa oqo, vakayacora kina e dua na vakatulewa. Vinaka vakalevu vei kemuni na sa tiko, vei kemuni na vakavoui. Ni sa tu qo, ni sa soli bula oti beka. Sa soli bula oti. Rogoca, rogoca. O iko mo na dau wili Vola Tabu. Tamata soli bula e tamata dau wili Vola Tabu. Ke sa sega, ia au sa taroga sara ga, o soli bula tu vakacava o iko? Iko sa gadreva dina na vakavoui. Kena karua, ke o sa soli bula, o tamata dau masu, tamata dau lolo. Rogoca tiko na ka au sa tukuna tiko yani qo. Ke o sa sega ni cakava tiko, au tarogi iko tiko, o soli bula tu vakacava? Sa cava tiko, sa batabata ga o iko. Sa lutu mai na ka au a dau cakava taumada, au sa lutu kina. Veisau, veivutuni tale mai. Masumasu kei na lolo, kei na kena ikava, na lotu. Levu vei keda sa vakalala valenilotu tiko. Sa lala tiko na valenilotu qo vei cei? Vei ira na tiko na ibulubulu? E sega. E lala tiko na valenilotu qo vei keda sara ga na tamata lotu vaKarisito. Keda ga na tiko qo eda vakalala valenilotu tiko. O iko sara ga e dua vei ira. Ia, nomu vakavoui qo, sa lako mo lai lotu. Emeni? Kauti ira nomudou vuvale i lotu. Kauti ira nomudou vuvale i lotu. Au vosa tiko qo baleta o yau, na noqu vuvale sa bolo i Viti. Vuravura. Sega tale ni rawa ni qai malumalumu se me ziptaki na gusuqu niu vosa na ka ni vuvale. Baleta noqu vuvale taumada sara ga noqu qaravi iratou me rawa, qai lako mai vei kemuni. Nomu vuvale, kauti ira ki lotu. Sa vinaka ni o kauti ira tiko ki vuli, e totoka ya. Ia o qai sega ni kauti koya ki lotu. Cava? Vakavouia nomu bula, nomudou bula. Da vakasinaita tale na valenilotu ya. Emeni? Emeni? Nomuni valenilotu, ni lako, ni lai lotu kina, ni lai lotu kina. Baleta o lomalagi duadua ga e caka tu kina na lotu. E caka duadua tiko mai kea na lotu. Sega tale ni dua na ka. Sega na cakacaka ena otela. Sega na vaqara ilavo. E sega, sa sega. Vakamatautaka na lako i ke, baleta na valenilotu ga e tiko mai kea. Eda na lai lotu i kea. Ke o sa sega ni matau i ke, levu vei keda qo e matau ga ena community hall. Sega, na gauna qo, e kena irairai qo, sinai tiko na community hall, e lala tiko na valenilotu. E dodonu me sinai na valenilotu, me lala na community hall. Ia ni da sa vakavuravura, ya na kena irairai, e sinai na community hall, lala na valenilotu. Ya sa tukuna sara tu ga, sa vakavuravura tu na koro ya. Ia na macawa qo, me veisau, veisau. Lotu. Wili Vola Tabu, masu, lolo. Emeni? Lesu, lai vakavouia nomu bula i kea. Sa vinaka. Lululu vei koya e yasamu. Bless-taki koya na yakavi nikua. Vakasausau vua na Kalou. Vakasausau vua na Kalou. Vakasausautaka na Kalou. Vakasausautaka na Kalou. Vakasausau vua na Kalou. Vakasausau vua na Kalou. Lesu. Vakatara na Yalo Tabu me vakavouia nomu bula. Sa vinaka, da lesu yani. Suka yani. Vai tiko eso na tauvimate, ni gole mai. Tiko eso na tauvimate.